Salibonani bafundi bogwalo lwakuqala kumfundo yaphansi. Salibonani balaleli ngemakhaya. Ngiyalamukela njalo ku-HWF uhlelo elilethulelwa ngabogatsha lwezemfundo ye-primary le-secondary. Isifundo salamuhla esesiNdebele lisethulelwa nguNkosikazi Nosizo Ngwenya. Ngihamba noNobubele loThariro. Bingelelani abantu bangani. Salibonani bangane bethu. Ngithemba bafundi alilibalanga ukuphatha ingwalo zenu zokubhalela lensiba zokubhala lemitshina etshiyeneyo yokuthatha isifundo. Ngicela bazali lincedise abantwana abakhubazekileyo abengemakhaya. Siyananzelela ukuthi kulabantwana abakhubazeke ngendlela ezitshiyeneyo. Libancedise ukuze bengeqiwa yizifundo. Halala bafundi halala. Halala. Ngithemba selithiye indlebe ukuzwa isifundo salamuhla. Hlalani phansi lithule lithi zwi lilalelisise ngoba phela ngizalibuza imibuzo ekupheleni kwesifundo. Isifundo sethu salamuhla sithi izikhathi zosuku. Sizafunda ngezikhathi zosuku. Ngikhangelele ukuthi ekupheleni kwalesi isifundo libe selisenelisa ukuqamba izikhathi zosuku ezitshiyeneyo. Liphinde lenelise ukunanzelela ukuguquka komumo womkhathi ngezikhathi zosuku ezitshiyeneyo. Ngithemba lilalele bangane. Ngithe sizafunda ngani? Ngezikhathi zosuku. Sizakhangela kakhulu isikhathi sasekuseni lesikhathi sasemini. Thulani ke lilalele, ngizaqala ngokulihlabelela ingonyana encane, liyilalelisise sizayiphinda sonke. Ekuseni livuke njani, livuke njani kuyaqandelela. Emini litshone njani, litshone njani liyatshisilanga. Asiyihlabeleni sonke. Ekuseni livuke njani, livuke njani liyaqandelela. Emini litshone njani, litshone njani liyashisilanga. Lenze kuhle kakhulu bangani. Ngilizwile sibili lihlabelela kamnandi. Khathesi-ke nanka amabala ethu alamuhla. Sizahlangana lawo phakathi kwesifundo lesi. Licele abazali balincedise liwabhale phansi. Uzasibalela uNobubele. Sibalele Nobubele. Ilanga, ebusuku, emini, ntambama. Ye waphinde njalo Nobubele. Ilanga, ebusuku, emini, ntambama. Ngiyabonga mntanami omuhle. Ngithe sizafunda ngezikhathi zosuku. Kambe liyazazi izikhathi zosuku bangani? Akutshele umuntu oseduze lawe khonapho. Ngithemba selibatshelile. Asilaleleni abanye bethu lapha beqamba izikhathi zosuku. Sitshele Tariro. Ekuseni, emini, ntambama, ebusuku. Phinda njalo. Ekuseni, emini, ntambama, ebusuku. Ye, yizo izikhathi zosuku lezo. Benze kuhle kakhulu. Ake libatshayele izandla. Khathesi lawe tshela umuntu oseduze lawe isikhathi sosuku esiqanjwe lapha. Tshela umuntu oseduze lawe isikhathi sosuku esiqanjwe lapha. Uqondile nxa uthe ekuseni, emini, ntambama, ebusuku. Kuhle bangani. Lamuhla sizaxoxa ngesikhathi sekuseni lesemini. Asiqaleni ke sixoxe ngesikhathi sekuseni. Ekuseni yisiphi isikhathi sosuku bangani? Tshela njalo oseduze lawe. Sitshele eyakho impendulo Tariro. Ekuseni yisikhathi esivuka ngaso. Lami ngiyakwazi mbalisi. Ekuseni sivame ukudla ilambazi kumbe sinathe itiye bese sihamba esikolo. Sitshele impendulo yakho Tariro. Ekuseni yisikhathi esivuka ngaso mbalisi. Lami ngiyakwazi, ekuseni sivame ukudla ilambazi kumbe sinathe itiye bese sihamba esikolo. Ah, lina lihlakaniphile mani yikho ngilithanda. Liqinisile sibili. Ekuseni yisikhathi abantu abavuka ngaso. Ilanga liyabe lisanda kuphuma kumbe lingakatshisi. Kuvame ukuba njani umumo womkhathi ekuseni? Uvame ukuba njani umumo womkhathi ekuseni bangani? Akusitshele njalo Tariro. Ekuseni kuyabe kuqanda phandle lingakatshisi kakhulu ilanga. Ye, uqondile Tariro. Ekuseni kuyaqanda ngakho kumele ligqoke amajesi ukuze lingangenwa ngumvimbano lokukhwehlela phela bangani. Kodwa kulezi insuku ilanga lihle liphume litshisa kakhulu mbalisi. Kubangelwa yini? Umama wami uhle aginqe ajuluke izithukuthuku ekuseni. Yikho sibili no. Kulezi insuku ilanga litshisa ekuseni. Thina vele asisakhudumezi amanzi okugeza ngoba ayabe evele esekhudumala. Kanti vele kubangelwa yini ukuthi kutshise kakhulu ekuseni mbalisi? Wo, lina lihlakaniphile lina. Okwenza kutshise kakhulu lilanga. Lezinsuku ilanga selatshintsha, selitshisa kakhulu. Lihlakaniphile kakhulu bangani, njalo liyananzelela sibili. Ukhona ongasitshela ukuthi kubangelwa yini ukutshisa kakhulu ekuseni? Mina ngicabanga ukuthi kubangelwa ngumumo womkhathi osuntshintshile. Kuhle kakhulu bangane liqondile. Ukuguquka komkhathi yikho osokusenza ekuseni kuhle kuvuke kutshisa. Kulezi insuku ilanga selitshisa kakhulu. Yikho osokusenza ukuthi kuhle kuvuke kutshisa ekuseni. Asihlabeleni njalo ingonyana yethu. Ekuseni livuke njani, livuke njani kuyaqandelela. Emini litshone njani, litshone njani liyatshisilanga. Sengisazi isikhathi esilandela esekuseni. Kusemini. Manje kukhanya njani ukuthi sekusemini Tariro? Emini ilanga liyabe seliphakathi laphakathi kwesibhakabhaka. Oh, nxa umile liyabe seliqondane lenkanda kumbe lezihlothi zezindlu. Yikho lokho no. Liqondile bangani bami. Liqonde kakhulu. Nxa kungela mayezi liyabe selitshisa bhe ilanga. Kodwa siyananzelela ukuthi kudala ilanga lalingatshisi kangaka emini. Nxa lalitshise kakhulu kwakuzakuna izulu. Kodwa umumo womkhathi usuguqukile. Lingaze litshisa kakhulu ilanga kalisani izulu. Kanti mbalisi, singenzani ukuze sivikeleke ekutshiseni lilanga? Umama wathi sinathe amanzi amanengi nxa kutshisa kakhulu ukuze singaguli. Lathi umbalisi wethu wathi kumele sigqoke ingowane zelanga ukuze singatshiswa lilanga emakhanda njalo sihlale emthunzini. Kuhle bangani, liqondile, liqinisile sibili. Lenze kuhle kakhulu. Ngithemba lani elingemakhaya liqambe impendulo ezihamba ezihambelana lalezi eziqanjwe ngabangani bami lapha. Angithi ngilitshelile ukuthi ngizalibuza imibuzo. Thathani ingwalo zenu ukuze libhale impendulo. Khathesi ngicela siphendule imibuzo elandelayo. Umbuzo wakuqala uthi yiziphi izikhathi zosuku esifunde ngazo lamuhla? Tshela umuntu oseduze lawe. Asilaleleni asitshele alakho uNobubele. Ekuseni lasemini. Yebo, yizo izikhathi esifunde ngazo lamuhla ekuseni lasemini. Ilanga liphuma nini? Asitsheleni njalo abaseduze lathi ngemakhaya. Ilanga liphuma ekuseni. Yebo, uqondile Tariro. Nanku umbuzo olandelayo. Uvame ukuba njani umumo womkhathi ekuseni? Sicela usitshele Nobubele. Ekuseni kuvame ukuqanda kodwa lezi insuku ekuseni kuyabe sekutshisa kakhulu. Uqondile Nobubele. Nxa ilanga litshisa kakhulu kumele senzeni Tariro? Kumele sinathe amanzi amanengi njalo sihlale emithunzini. Liqinisile bangani, lenze kuhle kakhulu. Asibatshayeleni izandla. Ngiyabonga bangani. Ngithemba lani elingemakhaya libhale phansi impendulo eziqondileyo. Ngiyabonga bangani bami, lenze kuhle kakhulu. Nanku umsebenzi elizasala liwenza. Liwubhaleni phansi njalo. Ngicela liyedinga imifanekiso etshengisa izikhathi zosuku ezitshiyeneyo. Sizayisebenzisa kusifundo esilandelayo. Lenze kuhle kakhulu ngiyalibonga lonke kanye labazali. Isifundo sethu salamhla siphelela lapha lisethulelwe nguNkosikazi Ngwenya ehamba loNobubele loThariro. Asivaleliseni abanye bangane. Lisale kuhle bangane.